Amen. Amen. Nous ne faisons pas de Jésus Seigneur. Wir setzen nicht die Jesus zum Herrn machen. Il est Seigneur. Er ist bereits Herr. Nous voulons ou non, Ob wir es wollen oder nicht, il est Seigneur. er ist Herr. Il est né Er Seigneur. ist geboren als Il est Herr. mort Er Seigneur. ist gestorben Il als est Herr. ressuscité Er ist Seigneur. auferstanden als Il Herr. reviendra Er wird Seigneur. wiederkommen als Herr. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Amen. Amen. Jésus, Jesus, charpentier à Nazareth. der Schreiner aus Nazareth, Et il a transformé le bois de la croix. transformierte das Holz des Kreuzes. Et il a fait cette voie une porte ouverte sur la vie. Er schreinerte aus dem Kreuzesstamm eine Tür, die uns heute offen steht, eine Tür zum Leben. Et cela est le cœur même de la bonne nouvelle. Das ist der Kern der guten Nachricht. La mort de Christ Der Tod Christi possède la puissance de nous changer. hat die Macht, uns zu verändern. Il change le moins et il transforme en plus. Er verwandelt das Minus in ein Plus. Le négatif est changé en positif. Negatives ins Positive. Avec Jésus, Mit Jesus les ténèbres se changent en lumière. wird aus Finsternis Licht. La mort, c'est devant la vie. Weicht der Tod vor dem Leben. La haine est transformée en amour. Verwandelt sich Hass in Les Liebe. chaînes en liberté. Ketten in Freiheit. La crainte à la foi. Und aus Angst wird Glaube. Le désespoir Aus en joie. Hoffnungslosigkeit wird Freude. Le brisement en plénitude. Aus Gebrochenheit L'enfer Fülle. en paradis. Und die Hölle verwandelt sich. Voilà in ce que Paradies. fait notre Ich Seigneur. weiß nicht, welche bösen Werke der Teufel, welche bösen Pläne er schmiedet für dein Leben. Mais pendant ce moment de cette Doch prédication, während dieser nous Predigt demandons la puissance de Dieu erbitten wir die Macht Gottes, d'annuler les œuvres mauvaises de Satan dans la vie de chacun de bösen nous. Werke im Leben eines jeden von uns außer Kraft zu setzen. Alléluia. Halleluja. Les pécheurs sont pardonnés, Sünden werden vergeben. les malades sont rétablis, Krankheiten werden geheilt. les relations brisées sont restaurées Zerbrochene Beziehungen wiederhergestellt. devant la puissance de Jésus sur la terre. Vor der Macht Jesu auf Erden Les forces du mal sont vaincues définitivement. werden die Kräfte des Bösen ein für alle Mal besiegt. Ce que j'aime de Jésus, c'est qu'il ne fait pas des choses de moitié. Und Jesus macht niemals halbe Sachen. Quand il le fait, Wenn er etwas il le tut, fait définitif dann tut er es et vollständig. pour toujours. Dann tut er es ein für alle Il Mal. t'a sauvé, Er hat dich il t'a sauvé errettet. pour Er hat toujours. dich ein für alle Mal. Et il est toujours là pour t'accompagner jusqu'au dernier um dich jour. zu begleiten bis zum letzten Tag. Alléluia. Amen. Je serai avec vous. Ich werde mit euch sein. Il y a seulement lui seul Er allein et unique qui a ressuscité les morts. ist aus den Toten auferstanden. Et personne d'autre peut nous apporter l'aide dont nous avons désespérément besoin. Und kein anderer kann uns diese Hilfe bringen, die wir so verzweifelt suchen. Jésus seul est capable de nous sauver. Jesus hat die Macht zu erretten, Comme lui-même l'a dit, wie er selber sagte, je suis le chemin, ich bin der Weg, la vérité die Wahrheit et la vie. und das Leben. Jésus ne montre pas le chemin. Jesus zeigt uns nicht den Weg. Non, lui-même, il est le chemin. Er selber ist der Weg. Alléluia. Comme il vit en toi. Und da er in dir Parce que la lebt, Bible dit que si tu es né de nouveau, denn in der Bibel steht, wenn du neu geboren bist, Jésus, dann kommt Jesus, Dieu Gott, et le und Saint-Esprit der Heilige Geist, habitera en toi. und er wird in dir leben. Tu es l'habitation de Jésus. Dann bist du die Wohnstätte Gottes. Donc Jésus n'est pas là pour te montrer le chemin. Dann wird Jesus dir nicht von außen Il est le chemin. Wegweiser, nein, er ist der Weg. Il marche avec toi. Er geht mit dir. Alléluia. Nul ne vient au Père que par moi. Er verkündet, keiner kommt zum Vater, außer durch mich. L'amour de Dieu transforme les solitudes en communion et la haine en amour. Die Liebe Gottes transformiert Einsamkeit in Gemeinschaft, Hass in Liebe. Un enfant de Dieu, Ein Kind Gottes, né de nouveau, das ne Neugeboren peut ist, pas avoir la haine dans son cœur. darf keinen Hass in seinem Herzen verschließen. Nous avons reçu l'esprit de pardon. Wir haben den Geist der Vergebung empfangen. Et cet esprit de pardon est permanent. Und dieser Geist der Vergebung muss ewig in uns sein. Alléluia. Immer. La haine est toujours transmise en amour. Aus diesem Hass muss Liebe werden. Son amour libère une puissance extraordinaire. Seine Liebe setzt eine große Kraft C'est un frei. secret que je vous donne. Das ist das Geheimnis, das ich euch Si verrate. quelqu'un a l'amour, Wenn jemand Liebe il a hat, une puissance dann ist da eine Macht, qui détruit même la mort. die selbst den Tod besiegt. Jésus sur la croix Jesus am Kreuz a libéré une grande vague de puissance spirituelle capable de transformer notre vie. hat eine mächtige geistliche Welle der Kraft freigesetzt, die unsere Leben transformiert.
transformiert. Il transforme des drogués. Er transformiert Menschen, Il transforme des voleurs. wer es auch sei, Drogenabhängige, Diebe, Des brigands sont transformés irgendwelche Banditen. par la puissance de l'évangile. Durch die Macht des Evangeliums kann jeder transformiert werden. Alléluia. Amen. Jésus triompha du mal. Jesus triumphierte über das Böse. Et par la résurrection, Und durch die il y a Auferstehung une puissance de justice. erweist sich die Macht der Gerechtigkeit. Le mal, la mort, Böse la, und der Tod. la culpabilité est vaincue. Wurden besiegt. L'amour de Dieu est libéré pour quiconque le demande. Und die Liebe Gottes wird ausgegossen für alle, die darum bitten. Demandez, le vous donnera. Bittet und es wird euch gegeben. Ma Bible me dit ceci, que le troisième jour, Und am dritten Tag cette nouvelle puissance s'est mise en action et Christ est ressuscité. trat diese neue Kraft in Aktion und Christus ist auferstanden. Il est ressuscité de la mort d'une manière grandiose et triomphale. Er ist auferstanden aus dem Tod auf eine herrliche, triumphierende Art und Weise. Vous savez que Jésus a goûté la mort pendant 3 jours. Und Jesus war tot 3 Tage lang. Il est allé jusqu'à l'enfer Er stieg bis in die Hölle hinab, pour te libérer, pour chercher à te libérer. um dich und mich zu befreien. Pendant 3 jours. 3 Tage lang. Non, c'est Steckte er in merveilleux. den Tod. C'est merveilleux. Das ist ein Wunder. Croire en Christ, An Christus zu glauben, c'est la véritable foi. das ist der wahre Glaube. C'est une soumission totale pour laisser prendre en charge chaque domaine de votre vie. Und es bedeutet, sich ihm unterzuordnen und alle Bereiche des eigenen Lebens ihm unterzuordnen. La foi transforme ce qui transforme le monde. Glaube transformiert Menschen, die die Welt transformieren. Jésus, le fardeau du monde perdu dans le mal pesait sur le cœur de Dieu. Und die Last einer verlorenen Welt ruhte auf Gottes Schultern. Dans Jean 11, In Johannes 1, dans le verset 33 à 34, Vers 33 bis 34. vous pouvez lire à la maison ou bien vous pouvez le lire après. Je voulais que nous gagnions un peu de temps. Für alle, die die Bibelstellen mitschreiben wollen. Nous disons que Lazare était décédé. Da lesen wir, dass Lazarus gestorben war. Lorsque Jésus arriva, Und als Jesus dort ankam, il fermit en son esprit ergrimmte er in seinem Geist. et fit troubler. Er war aufgewühlt Donc une expression très forte. Puis Jésus pleura. und er weinte. Ensuite, dans le verset 41-42, Und in Vers 41, 42, Jésus pria. Jesus betete: Père, Vater, je te rends grâce de ce que tu m'exauces. ich danke dir, dass du mich immer erhörst. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours. Ich weiß, dass du mich immer erhörst. Jésus avait gémi et pleuré. Jesus ergrimmte in seinem Geist. Und er Jésus gémissait non seulement pour Lazare, Und dieses Ergrimmen galt nicht nur Lazarus, mais pour le monde entier. sondern der ganzen Welt. Et les souffrances et la crainte de la mort qui hantait la genre humaine. Und betraf das Leiden und die Angst vor dem Tod der ganzen Menschheit. Il porta cette souffrance dans son âme au calvaire. Dieses Leiden trug er in seiner Seele ans Kreuz. Et il a goûté la mort pour tous. Er schmeckte den Tod für alle. Quand Jésus arrive à l'enfer, Und als Jesus in die Hölle herabstieg, celui qui est à la porte de l'enfer, il va aller informer son chef ou Satan, diable. da informierte der Türsteher seinen Chef, Il den dit, ah Satan. mais nous avions, en tout cas nous avions gagné un grand morceau. Heute haben wir einen großen Fisch gefangen. Oh, qu'est-ce qui se passe? Was ist los? Non mais Jésus, Es ist Jesus. il est ici. Jesus ist hierher gekommen. Lucifer dit, quoi? Luzifer sagte: Wie bitte? Was? Quel est Jésus? Welcher Jesus? Celui qui a ressuscité Lazare. Meinst du etwa den, der Lazarus auferweckt hat? Il dit, oui chef. Ja, den meine ich. Il dit, non, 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 je ne crois pas. Nein, das glaube ich nicht. Non, il a une mission qu'il veut faire Wenn ici. er hierher kommt, dann hat er sicherlich, fühlt er was im Schiff. Cet homme a la puissance. Dieser Mann hat Macht. Non, il ne peut pas venir ici. Den sollten wir besser Il nicht dit, hier chef, reinlassen. ne s'en fait pas, c'est fini, il est Keine KO, Sorge, il er est ist KO. tot, er ist mausetot. Et Jésus était là calme. Jesus blieb ganz ruhig. 3 jours, Am dritten Tag il a ébranlé l'enfer. erschütterte er die Hölle. Il a récupéré tout ce qui était
dans le tombeau. Tous ces, toi aussi et moi aussi. Und er befreite alle, die dort gefangen waren, dich und auch mich. Et il t'a donné la clé. Und er hat dir den Schlüssel gegeben. Il dit, petit troupeau, je vous donne la Er sagt, clé. kleine Herde, fürchte dich nicht. Tu as la Ich clé. gebe euch das Königreich. Tu as la clé. Du hast den Schlüssel. La clé est dans ta bouche. Dieser Schlüssel ist in deinem La Mund. parole qui Es sort ist de das ta Wort, bouche das a aus une deinem Mund puissance herauskommt. de changer les choses et de déplacer les montagnes. Dieses Wort in deinem Mund hat die Macht, Berge zu versetzen, Dinge zu Unveränderliches zu ändern. Alléluia. Amen. Pas seulement la parole du pasteur. Nicht nur das Wort des Pastors. Non. Nein. Je veux que tu sois clair. Ich will, dass du das weißt. L'Esprit de Dieu Der Geist que Gottes, Dieu nous a donné diesen Geist, den er uns est le gegeben même. hat, ist derselbe. Même esprit que j'ai reçu, Denselben Geist, den même ich esprit que empfangen toi tu as habe, reçu, hast auch du empfangen. c'est le même Es esprit ist et la ein und même derselbe puissance. Heilige Geist. Es ist ein und dieselbe Macht. La puissance est dans ta parole. Und diese Macht ist in deinem Wort. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu qui est au-dessus. Lob sei Gott in der Höhe. Il a goûté la mort pour tous. Jesus erlitt den Tod. L'ordre qu'il nous a donné d'enseigner toutes les nations. Er starb für alle. Und er hat uns einen Auftrag hinterlassen. Tout chrétien qui perd cette perspective de vie ne voit pas à long terme. Und jeder Christ, der diesen Auftrag aus den Augen verloren hat, der sieht nicht weit. Nous lisons dans la Bible que au commencement la terre était informe vide. Im Anfang war die Erde wüst und leer. Il y avait des ténèbres à la surface de la Bible. Finsternis schwebte über der Urflut. Mais l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux dans un chaos éphémère. Der Geist Gottes schwebte über der Urflut. Cette parole Der Geist Gottes me schwebt chuchote toujours. über dem Wasser. L'Esprit de Dieu, Dieses Wort l'Esprit de puissance, bewegt mich immer aufs Neue. Es ist der Geist Gottes, der Geist der Macht. planait Der schwebt au-dessus des ténèbres. über der Finsternis. Et quand nous voyons aujourd'hui, l'Esprit de Dieu plane au-dessus des ténèbres spirituelles de ce monde péché. Schwebt der Geist Gottes über dieser Finsternis einer sündigen Welt. Quand tu as le Saint-Esprit, Worauf wartet dieser Geist? le Saint-Esprit attend une chose, mon frère, Der ma Heilige soeur. Geist wartet auf eine Sache, mein Bruder, Je wenn veux que nous soyons clairs. das müssen wir uns Le vergegenwärtigen. Saint-Esprit n'attend pas nos émotions, Der Heilige Geist wartet nicht auf unsere Emotionen. n'attend pas nos prières Er longues. wartet nicht auf unsere langen Gebete. Le Saint-Esprit attend une chose Nein, der Heilige Geist wartet auf et il eine suit Sache. seulement une Und er chose, folgt nur einer einzigen Sache. la parole de Und das ist Dieu. das Wort Gottes. Alléluia. La parole de Dieu Das Wort a la puissance. Gottes hat die Macht. La Bible dit que quand Dieu a lâché la parole, Als Gott das Wort freisetzte, que la lumière soit. es werde Licht. La lumière fit. Da ward Licht. Alléluia. Halleluja. Là où il y avait les ténèbres, Und wo Finsternis war, que la lumière soit dans ta vie. erstrahle jetzt das Licht in deinem Leben. Alléluia. Halleluja. Nos prédications sont des détonateurs Unsere Predigt ist der Auslöser, qui font tomber les murailles et les forteresses de Satan. der die Mauern der Festung Satans niederreißt. Vous savez, mon frère, ma soeur, Wisst ihr, meine Brüder und le Schwestern, monde ne donne ni salut, die Welt kann uns keine Errettung geben, ni miracle, keine Wunder, ni pardon, keine Vergebung, ni paix, keinen Frieden, ni puissance, keine Macht, ni aide. keine Hilfe. Mais la parole Aber das a la Wort puissance. hat Macht. Et cette parole laisse Satan sans aucune ressource. Und dieses Wort lässt Satan, vor diesem Wort kann Satan nichts machen. Alléluia. Amen. C'est pour ça, vous voyez, je vous donne un secret. Ich verrate euch ein Geheimnis. Si vous voyez qu'aujourd'hui, les gens n'aiment pas écouter la parole. Heute wollen die Leute das Wort Gottes nicht hören. Satan endurcit leur cœur. Denn Satan hat ihre Herzen verhärtet, Parce que Satan a peur weil er Angst hat. des dégâts que la parole peut faire dans sa vie. Was passiert, wenn die Menschen das Wort Gottes annehmen und was das für eine Vernichtung für ihn bedeutet? Alléluia. L'évangile n'est pas un sujet de discussion. Das Evangelium steht nicht zur Diskussion. C'est une proclamation de Es délivrance. ist die Verkündigung einer Befreiung. L'évangile n'est pas ouvert à la modification, Und es steht auch nicht zur Veränderung bereit. à la Oder modernisation. zur Modernisierung. Non. Nein.
L'évangile Das Evangelium est obligatoire. ist verpflichtend. C'est un édit loyal. Es ist ein Et königlicher, göttlicher Erlass. Dieu dit, Gott Dieu spricht. parle. Et nous tous, nous sommes pécheurs, nous disons que Amen, nous écoutons. Und der Sünder antwortet, ja, ich höre. Jésus sauve. Jesus rettet. Lui seul délivre. Allein Et lui befreit. seul guérit. Allein heilt. Je me souviens d'un homme Ich erinnere mich an einen Mann. qui me dit être un conseiller spirituel. Er sagte, er sei ein geistlicher, ein spiritueller Berater. C'était aux États-Unis. Das war in den USA. Il était conseiller spirituel. Da traf ich diesen sogenannten geistlichen Berater. Et cependant, quand je parlais avec lui, Und während ich mit ihm redete, il ne croyait ni que Jésus-Christ est fils de Dieu, merkte ich, dass er gar nicht glaubt, dass Jesus Gottes Sohn ist. ni que la Bible fut la parole de Dieu. Dass er auch nicht glaubt, dass die Bibel das Wort Gottes ist. Donc lui-même n'est pas encore sauvé. Dass er selber nicht errettet ist. Par conséquent, je me suis demandé Und dann habe ich mich gefragt, comment ces conseillers pouvaient conseiller qui que ce soit. was gibt er den Menschen wohl für Ratschläge und wie berät er sie? Je dis non, je ne peux pas sortir ça sans lui demander quelque chose. Ich kann hier nicht rausgehen, ohne diesen Mann Non, was zu fragen. jamais. Ich muss ihm Fragen stellen, ich muss mit ihm reden. Je l'ai interrogé. Dann habe ich ihm Fragen gestellt. J'ai dit, les gens viennent vous voir Also, wie soll ich mir das vorstellen, ihre pour Arbeit? que tu les conseilles spirituellement. Also kommen dann die Menschen zu Ihnen, sodass Sie die Menschen geistlich beraten? Oui. Ja, so ist es. Ensuite, pour qu'il puisse aller les cœurs brisés, Und dann gehen Sie wieder nach Hause mit gebrochenem Herzen? il me dit, oh non, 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 Nein, non. nein, nein, nein. Et m'a assuré, il dit, non, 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 non. Er versicherte mir, nein, nein. Je les calme tout simplement. Ich beruhige die Menschen. Je les calme tout Ich simplement. beruhige sie einfach. Je les regardais dans les yeux. Und dann schaute ich diesem Mann in die Augen Mon cœur était vraiment troublé. und ich war wirklich innerlich erregt. Et je lui Ich dis, sagte, monsieur, un homme sur un bateau qui coule, also, wenn ein Schiffsbrüchiger untergeht, cet homme a besoin d'autre chose que d'un wenn tranquillisant. jemand in einem Sturm untergeht, dann braucht er doch keine Beruhigungstablette. Ne lui donnez pas comprimé. Il est déjà comprimé. Was soll ihm denn eine Beruhigungstablette helfen? Il est déjà comprimé. Quand Jésus vient, un homme dans un naufrage, Jésus ne lui lance pas un paquet de Valium pour lui dire mère est bien, mère est dans la paix. Und wenn auch ein Mann in seinem Boot untergeht, dann wird Jesus nicht zu ihm kommen, ihm Valium geben und sagen, happy, happy, sterb in Frieden. Non, Nein. Jésus étend ta main, sa main, Was Jesus tun wird, ist seine marquée par Hand, les clous, seine Hand, die von Nägeln gezeichnet ist. les saisit, Er wird ihn ergreifen, les soulève ihn hochheben et lui dit, und ihm sagen, je vis ich et tu lebe. vivras aussi. Und auch du wirst leben. Alléluia. L'évangile de Christ. Das Evangelium Jésus dit, je vis. ist, dass Jesus Vous sagt, vivrez aussi. ich lebe und du wirst leben. Alléluia. Amen. C'est l'évangile de Jésus-Christ qui doit être prêché. Und das ist das Evangelium, das gepredigt werden muss. Jésus est le sauveur de notre monde. Dass Jesus der Retter der Welt ist. Et ce message est vie, paix, santé pour l'esprit, l'âme et le corps. Und er rettet uns in Körper, Seele und Geist. Jésus ne fait pas les choses moitié-moitié. Er macht nicht halbe Sachen. S'il te touche, Wenn er dich berührt, il touche ton esprit, dann wird er dich im il Geist touche ton berühren, âme deine Seele et berühren ton und corps. auch deinen Körper berühren. Il te donne la joie. Dann wird er dir Freude geben. Il est là Er ist da, pour créer de nouvelles créateurs et nous donner à tous la dignité de fils de Dieu. sodass wir in der neuen Schöpfung leben, uns diese Identität der neuen Schöpfung zu geben und Pour nous donner l'identité de fils de Dieu. sodass wir in unserer Identität als Kinder Gottes leben. Alléluia. Amen. In Würde der Kinder Gottes leben. Tout ce que nous faisons Und alles, was wir en tun face de Dieu als Kinder Gottes, doit se référer à lui. muss Bezug auf ihn nehmen. Jésus n'est pas mort. Jesus ist nicht Jésus gestorben, est vivant ist nicht tot. Er lebt. et règne en tant que Er Seigneur. herrscht als Herr. Il ne mourra jamais. Er wird niemals sterben. Il n'aura aucun prédécesseur ni successeur. Es kam keiner vor ihm und es wird keiner nach ihm Aucun kommen. autre Seigneur ne prendra sa place. Und keiner wird jemals seinen Platz Dieu einnehmen. est avec vous. Gott ist mit euch. Il est fidèle. Er ist treu
il vit, lebt il te change. und verändert dich. Le monde vit à travers de ce qui est temporaire. Die Welt lebt aus dem Veränderlichen, Zeitlichen. Mais les croyants de ce qui est permanent. Doch wer glaubt, lebt aus dem Ewigen. La réalité du royaume de Dieu Und die Realität des Königreiches Gottes est que l'heure chrétienne est éternelle. ist, dass die christliche Ära ewig ist. Pour finir, Und um zum Ende zu kommen, j'aimerais vous partager un fait biblique incroyable. wollte ich noch diese biblische Tatsache mit euch teilen. Und ich finde es Dieu est avec vous wirklich zu begreifen, was das bedeutet. Gott ist mit uns et il est fidèle. und er ist treu. La vie pour le croyant n'est pas arbitraire, fortuite ou fatidique. Das Leben eines Gläubigen wird nicht bestimmt von Willkür, Zufall oder Schicksal. Non. Nein. Dieu est fidèle, Gott il est treu. digne de confiance. Er ist vertrauenswürdig. Faisons-lui confiance, Lasst uns ihm vertrauen. totalement Lasst uns confiance. ihm ganz und gar vertrauen. Nous ne pourrons jamais échapper à l'amour de Dieu. Seiner Liebe können wir gar nicht entfliehen. Comme nous ne pouvons jamais échapper à l'air que nous respirons. Genauso wenig wie wir der Luft, die wir atmen, entfliehen können. Personne ne nous échappera à l'amour de Dieu. Keiner von uns wird jemals der Liebe Gottes entfliehen. Dieu le Père proclame lui-même Gott der Vater selbst verkündet, comme Seigneur qui ne changera jamais er ist Herr und er wird sich nie verändern. et qui reste fidèle. Er bleibt treu. Christ promet de ne jamais nous abandonner Er hat versprochen, uns niemals im Stich zu lassen. et il nous dit que le Saint-Esprit habitera en nous à jamais. Der Heilige Geist wird für immer in uns wohnen. Et je veux que cette vérité glorieuse soit votre guide et votre promesse. Lass diese herrliche Wahrheit dein innerer Kompass sein, dein Versprechen. Dieu est fidèle Gott ist et treu. il est avec vous. Er ist mit dir. Soyez certains Dessen kannst d'une du chose, sicher sein. cela est vrai Es ist wahr. pour chacun d'entre Es nous. ist wahr für jeden von uns. Dans Matthieu 28, In Matthäus 28 nous steht, lisons au verset 20, lass uns lesen im il Vers dit, 20. je serai avec vous Ich werde mit euch sein jusqu'à la fin bis zum Ende du monde. der Welt. Qu'est-ce que signifie la fin? Was heißt das Ende? Alléluia. Matthieu Matthäus 28. 28. Et enseignant-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Und lehrt sie, alles zu bewahren, was ich euch geboten habe. Und seid euch gewiss, ich bin bei euch alle Tage. Mon Bis frère, ma zum Ende sœur, der Welt. Mein Bruder, meine Schwester, même dans les difficultés, auch in Schwierigkeiten Dieu est avec vous. ist Gott mit dir. Même dans les torchons, Auch in Enttäuschungen Dieu est avec vous. ist Gott mit dir. Même les gens ne veulent pas de toi, Auch wenn Menschen dich ablehnen, Dieu est avec vous. ist Gott mit dir. Même les gens te haïssent, Auch wenn Menschen dich hassen, Dieu est avec vous. Gott ist mit dir. Même Satan dit que rien ne marchera. Auch wenn Satan sagt, es wird gar nicht Moi, je te dis, tout va marcher es wird funktionieren. parce que Dieu est avec vous. Gott ist mit dir. Et le monde ne peut jamais changer Die Welt ce que Dieu a déjà écrit. kann nicht ändern, was Gott bereits aufgeschrieben hat. J'ai beaucoup de respect pour toi. Und ich habe großen Respekt vor dir. La décision que tu as prise Du dans ta hast vie, heute schon die Entscheidung getroffen, suivre Jésus, Jesus zu folgen. c'est la meilleure décision Das ist die beste que l'homme peut prendre sur die la ein terre. Mensch in seinem Leben auf der Erde jemals treffen Le reste, Alles avec andere Jésus, tu mit réussiras. Jesus wirst du schaffen. Même dans les tombeaux, Auch im Grab il est Seigneur. ist er Herr. Oh, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Oh, même dans la maladie, Jésus est Seigneur. Oh, même dans les tombeaux, Auch im Grab. Jésus est Seigneur. Oh, même dans la maladie, Selbst in Krankheit Jésus est Seigneur. ist Il est Jesus Herr. Er Seigneur. ist Herr. Alléluia. Amen. Que le Seigneur te bénisse. Gott segne dich. Tu as écouté l'évangile de Christ et nous avons écouté l'évangile de Christ. Du hast das Evangelium Christi gehört. Dieu te rassure Gott versichert dir, qu'il est fidèle. dass er treu ist. Mon frère, Mein Bruder, dès le premier jour que tu as rencontré Christ, vom ersten Tag an, als du Christus begegnet bist, toutes les promesses qu'il t'a données all die Versprechen, die er dir gegeben hat, restent ainsi. bleib dabei. Diese Versprechen bleiben. Les circonstances de la vie, Die Umstände des Lebens, les difficultés de la vie die Schwierigkeiten des Lebens ne changent pas et ne changeraient jamais les promesses de l'homme de Galilée. werden niemals irgendetwas ändern an den Versprechen, die dieser Mann aus Galiläa, der einst gemacht hat.
Ma prière Mein Gebet est que Dieu te fasse une grande surprise, Das une Gott bonne surprise. dir eine große, gute Überraschung bringt. Ce dimanche, An diesem encore une fois. Sonntag noch einmal. Que Dieu t'exauce, Dass Gott dich erhört, que Dieu te restaure, dich wiederherstellt. que Dieu te donne encore la confiance, que tu lui donnes encore confiance dès le premier jour que tu lui as, la confiance que tu lui as donnée.